wa président de l'Assemblée, Mustadha Labdi, ikao ngi harumwa ye shughuli inu, nana baadhwi ya mawaziri, nana trésorier général, na baadhwi ya madhwamana wahe bureau national, nana madéputé waona hula na madirecteur. Epvenge leo rika mparani, ridje rimweneseni ze fikira zahatru. Holiho ye hutuba ipvanda mwada yafanyishiha le 10 juin, ne mhuu wahe daula. Ze mada ngahipvendza ngamdjuwa ukaya kahudja djeri ritarajamu, riamplifier ze ila grande réalisation, ani ze chantier zafanyishiha ne mhuu wahe daula, harumwa mwaha yahantsiwa rais wahe daula, dzi le 26 mai 2019. Ama bile ikao ya rais wahe daula le 26 mai 2016. Epvenge kana uletsa ye conférence inu ngedjo animewa ni secrétaire général ikao rimnikani communiqué de presse. Yo ibaliya ze fikira zahatru. Secrétaire général ngudjo isoma. Après, ngapvo rukana ze questions-réponses, rubu hadisi, eni rukana suala ngudjo hadisi mhono. Halafu rimnike ombogo ya uzise ye suala miandzao ya uzise. Ngapvo conférence ngedjo durer 45 minutes, kana u dépasser 45 minutes. Iyo nde durée yahe conférence de presse. Epvenge basi na wa, epvenge wakati na niko secrétaire général ya ndese conférence. Watukufu wananyasi, madhwamana wahe CRC mahudhuriya pvanu, watukufu wananyasi wahe presse, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Handani ngandrongo ye fursa inu, nipvesheleye wananyasi wahe presse marahaba, haukana rienshi mwaha, ngasina pvwadzima, ngwadjailiya ze ndrongoo muhimu zaka ulazimu ziwaswili Wakomori wafanye hazi yahawo. Hususwa wakati wahe conférence des partenaires au développement des Comores, na ho wakati rilo unu wahe covid. Ani mndru akaona ke presse, ke jimla hawo, warantsi ze taabu wadokanazo, wafaliki e namna ya usaidia ntsi yahatru ipve ngapvo. Apvo nge ze ndrongoo mwafanya pvanu, zilingana nanyi, na ridjona zidumu ye namna iyo. Communiqué de presse. Le parti Convention pour le Renouveau des Comores se réjouit du bilan globalement positif dressé par le chef de l'État à l'occasion de son adresse à la nation le 10 juin à Anjouan. En effet, la célébration du premier anniversaire de son investiture à la magistrature suprême de notre pays a permis au président de la République de présenter les avancées les plus significatives obtenues en ce qui concerne ses grands chantiers, notamment ceux des réformes institutionnelles, du développement économique et du progrès social. Du fait, le référendum institutionnel et l'organisation des élections du président de la République, des gouverneurs des îles, des députés et des conseillers municipaux ont permis de passer à l'étape suivante, celle de l'action pour le développement économique et social de notre pays. Aussi, le parti CRC réitère une fois encore son soutien sans faille au président Azali Assoumani et son gouvernement dans leurs efforts tendant à consolider la paix, renforcer l'unité nationale et améliorer le bien-être des populations pour ainsi rendre l'espoir au peuple comorien. Il lui renouvelle donc sa disponibilité à l'accompagner dans la mise en œuvre du plan Comores émergent qui devrait permettre de poser les jalons de la construction des Comores de demain. La CRC attache un intérêt tout particulier à la conférence des partenaires de développement des Comores, qui fut un grand succès pour avoir permis d'enregistrer des promesses de financement qui ont atteint 3,9 milliards d'euros, montant suffisamment pour réaliser l'ensemble des projets présentés dans le plan Comores émergent. Le parti CRC reste convaincu que la politique engagée ces dernières années nourrit beaucoup d'espoir, notamment pour doter le pays d'infrastructures qui soutiennent la transformation structurelle de l'économie, surtout avec la consolidation énergétique avec plus de 9 milliards de francs comoriens investis pour l'achat des groupes électrogènes et pour le renouvellement du réseau électrique. Dans ce même volet, on a enregistré également les deux grands chantiers de construction du centrale photovoltaïque à Pomoni, à Anjouan et à Fumbuni en Grande Comore, projet qui cadre la volonté maintes fois exprimée de sauvegarder l'environnement et valoriser les ressources naturelles au bien-être des générations futures. Notre parti se félicite également des grands chantiers de construction et de réfection du réseau routier sur l'ensemble du territoire national, de la réhabilitation du système de santé, avec la mise en place des lois sur la couverture sanitaire universelle ou encore la construction, par exemple, du futur centre hospitalier universitaire El Maarouf. Il faut noter que les efforts du chef de l'État portent aussi sur l'amélioration et la diversification des offres d'enseignement afin de donner aux nouvelles générations les moyens de s'intégrer dans le nouveau monde qui construit les grands pas, avec notamment le développement du numérique. Le parti CRC partage l'espoir du chef de l'État d'un avenir radieux pour notre pays qui bénéficie aujourd'hui d'une notation positive de la part de la Banque mondiale qui classe les Comores dans le cercle des pays à revenus intermédiaires. En outre, notre parti salue le programme d'investissement lancé par le gouvernement comorien, programme qui ne tarde pas à porter ses fruits. C'est ainsi qu'en 2019, par exemple, 20 entreprises ont été créées et ont créé un total cumul de près de 500 emplois au démarrage de leurs activités. Plus encore, les efforts du gouvernement pour la maîtrise des dépenses de l'État ont permis de réduire la masse salariale. Elle est passée à 28 milliards de nos francs en 2019 pour se situer autour de 24 milliards de cette année, soit une baisse près de 18% de masse globale. Par ailleurs, nous saluons la décision courageuse prise par le gouvernement pour faire face à la grande menace qui constitue la pandémie Covid-19, lesquelles mesures ont permis d'éviter le pire. Aujourd'hui, nous devrons nous unir, nous devrons unir nos moyens, chacun dans son domaine, pour surmonter les effets destructeurs de cette pandémie, comme ceux du cyclone Kenneth, qui ont mis notre économie à rude épreuve. Aujourd'hui, le parti CRC est en train de réfléchir sur les mesures à proposer au gouvernement afin de pouvoir accompagner les entreprises dans leurs efforts à redresser en en surmontant les conséquences de cette crise qui n'épargne aucun secteur. Tout compte fait, cela invite en effet à redoubler d'efforts pour la mise en œuvre rapide du plan Comores émergent tout en l'adaptant aux réalités nouvelles. Le chef de l'État a souligné le rôle majeur que doit jouer le secteur privé pour pouvoir emprunter une nouvelle trajectoire de croissance en encourageant surtout la créativité et l'initiative entrepreneuriale. C'est ainsi que la CRC se félicite d'avance du plan d'action opérationnel 2020-2024 en cours d'élaboration visant à identifier les programmes, les actions prioritaires et les réformes indispensables pour les 5 prochaines années. Par ailleurs, le parti CRC dénonce avec la plus grande virulence les tentatives de déstabilisation du pays par ceux qui veulent porter l'atteinte à la paix sociale, à la stabilité institutionnelle, sans lesquelles rien de durable ne peut se construire. Enfin, la CRC lance un vibrant appel à toutes les forces vives de la nation, à toutes les formations politiques, surtout celles de la mouvance, pour se rassembler et construire ensemble un grand parti capable de soutenir les efforts. du président Azali Assoumani et son gouvernement tendant à consolider la paix, la stabilité institutionnelle, dans la perspective de favoriser la construction économique et le progrès social pour l'intérêt de notre pays et de notre peuple. Je vous remercie. Watukufu mahudhuria pvanu, assalamu alaikum. Handani, i parti CRC ngedjibeshelea marahaba, hena mna mahudhuria pvanu, hapva ndo mwa. Ridja pvanu kwezi, après hutuba ya rais, mwaidjuwa ukana ika unisa un bref bilan, harumwa mwaha wapvira. Sha tsena yaka ufixer e cap. Yaka ufixer e cap, ho mahala nirendao. Sisi, ena mna ridjo hamba. Ho mwaha ena mna wapvira, karina uka wale, ngadjo hamba ndrongoo nda. Ndrongoo ya handani, la réforme institutionnelle. Ani fikiri que réforme institutionnelle yafanyiha, ya suivre wa les élections présidentielles, hata waswili les élections za mameri, zirinika misomo mbili. Omsomo handani, ze élections zinu zipviri dans la paix, dans la stabilité, mais aussi de façon démocratique. Iyo élément handani. E élément ya pvili, raona harumwa ye ze élections zinu, zipermettre rihantsi ze bases solides ya heze institutions za hentsi yahatru. Apvo ngeye riono ukana yo ndrongoo nkuu. Baanda ze élections zafanyiha, rahantsi ze institutions, apvo yo wadjibu ndrongoo ndzima. Le programme, un plan d'action pour arriver au niveau ya émergence eka kurendao. Donc, e plan d'action ifanyiha. Mono karibalia hwenda Paris, rihundru ndrongoo mbili. E ndrongoo ya handani, un succès diplomatique. Parce que i permettait beaucoup de pays na organisations zidja harumwa ze élections zi. Iyo ndrongoo ya handani. E ya pvili, il permettait beaucoup ceux qui étaient là, wadji prononcer pour un financement ya accompagner le plan Comores émergent. Donc, izo ndo ze ndrongoo muhimu za lazimu zifanyihe. Na izo ngazidjo fanyiha rangu pvanu hata 2024, enge ridjerende à 2029. Izo ndo pvanu pvadjo fanyiha élection. Ena mndru tsafanya élection, watsile date iyo, ngari matandeo à pied ferme. Tsena à pied ferme. Akoko mndru tsaho ya déstabiliser ntsi, apvo nge na afanye testament hahe ntsi, ba ngaridjo fanya hatru, inde ntsi yahatru, nge pvongao, karina uvitsongesa, ribule mndru ya wasulia. Iyo nde ndrongoo ya handani. Ya pvili, sur le plan économique, c'est la première fois de l'histoire des Comores, yezi ilo na maha mine, ishindo ilipve ma fonctionnaires hata leo. Rangu Abed Abdallah hata pvasa. Yo mndru asidja na bandra, wandru wanu warumu pvanu pia. Wakauhuza nationalité. Wakauhuza mashirika daula. Wakana arriérés zindji watsokushinda walipve wandru. Apvo ngapvatsi lo na leçon ya unika. Yo élément nkuu harumwa entsi yahatru. Ya pvili, mwelewe ukana ze résultats za parihaniha, e Banque mondiale yo kena mwananya. Sika wo kwa dawa ndaje wo ndo wari classé ntsi yahatru, yaritowa harumwa ze ntsi zinu djina, wakauribeha harumwa revenu intermédiaire. Izo idja, parce qu'il y a eu quand même des efforts en matière de l'énergie, waka des efforts au niveau des investissements, li redresser, li gabeji ya kabalo, raishila na sontsi pia. Apvo nge itsongeza, rambilwa ukana ngasi dans la voie ya utsongeza ni waswili harumwa émergence, donc, ritrilwa position. Donc, iyo, les performances économiques muhimu za ntsi, zitsongesao wandru wapangao. Iyo élément important yadjiri harumwa entsi. Ya raru, c'est le chantier routier. En fait, wanu wadjo ukana, wanu kapvatsi juna, kapvatsi touriste yo dja harumwa entsi yahatru. Eka katsina ndzia ya upvira. Wala kapvatsi communication ikofanyiha, le premier élément de la communication, c'est les routes. Apvo nge ze ndrongoo zafanyiha zinu. Par les investissements razi mobilisés à l'extérieur et par d'autres investissements propres. Mwangalie Moroni comment c'est. Mwangalie Domoni comment il est. Mwangalie Mwali comment, Fomboni comment on a démarré. Ani, zindrongoo za muhimu. Rirumu hunu hatru poshoni, rifanya, ngarendeleyao, pvao wala ngwaonao ukana, ah, ces gens-là sont sérieux, il faut les accompagner. Inde iho zao, wandru wala, wadjoshinda wafanya ndrongo. Donc, zinu éléments importants zadjiri harumwa entsi hatru. Upande wahe covid, ngamfikiri ukana inu muhimu mno msomo mu. Haukana le président de la République s'est engagé personnellement. Il a mis en place toutes les structures nécessaires ya hu accompagner. Il a présidé plus de 20 conseils interministériels. Iyo, c'est pour pouvoir suivre de près les pandémies. Puis, non seulement encore, l'État a mis la main dans la poche. Ritriya 1,5 milliard. Kadjalinda PCR, kadjalinde pvondze idje ze promesses. Sha Mngu hadjaaliya rihulwe za lazimu. Ze PCR zatru idja, ze machines za lazimu zidje, on a commencé les tests, ze mesures za lazimu zirengwa, rizirenge avec courage. Ritsongeza comme résultat. Eka zinu bambari zadjiri, ezilio leo, il y a trois décès, ngapvo neuf walio Samba, ngapvo une vingtaine walio Ndzuwani, na trois walio Mwali. Donc, ngasi harumwa peut-être 38 à 39 walio lapitali. Yapvo wandru wontsi piya, kapvatsi mndru ulo sous oxygène, sha wao, ngwao dans des traitements. Apvo nge ala kulli hali. Apvo ngapvo wandru wasubuti wamba kada are covid géré wadja, tsamba ala kulli hali. Ezisiwa zahatru, rihana le même comportement et le même réflexe wa Maore. Wa Komori ya madasi. Si uswali wazimama, sontsi piya izo rifanya mdizo. Wawele hata ngwao harumwa 1500 à 1200 cas, nous, nous arrivons à atteindre pratiquement 150. C'est une grande différence. C'est parce qu'on s'est réveillé très tôt. Le chef de l'État s'est impliqué personnellement. Ze propositions za mesures de barrière, wa Komori, wa y accompagner. Et ma médecin, Nguda wa Baraka, wontsi piya, ngari wa féliciter, ils étaient quand même au chevet des malades. L'armée aussi, ika un peu partout pour veiller à l'application des recommandations zarengwa ni chef de l'État. Apvo nge wandru wakana baraka, ngamfikiri kana pvatsina taradudi, zihazi zifanywa he namna lazimu, avec modestie. Maintenant, ritsilashe, ritsilashe, ritsilashe. Parce que apvasa inu ngadjuka ulazimu rirohe, ridéveloppe ntsi yahatru, rifanye hazi avec le covid. Apvo nge nécessité yo, reya ze mesures za barrière, lazimu zirengwe, on doit les respecter. Et harumwa handani des masques. Pvanu apvasa inu harumwa dunia idjao, e protection handani des masques. Apvo nge lazimu rione e namna ufanya, ridje ri généraliser, e na lazimu ya contribuer, ili rishinde, à la fois rigérer covid, à la fois ridévelopper zi activités économiques zahatru, ili ntsi yahatru rirevenir à la croissance voulue, ili ridje rishinde riwaswili harumwa e émergence. En tout cas, haizo, SRC ngasi tayari. Ngado accompagner le chef de l'État, he réflexion, he mobilisation, ili rishinde riwaswili. Et enfin, ngamfikiri ukana, one, rikifanya sisi, c'est un parti. Un parti, yanzima hao, c'est pour prendre le pouvoir. Mwenyezi Mungu hadjaaliya ritsanganya ndasi na wananyasi pvadzima, main dans la main, ri atteindre objectif yahatru, rifanya ze élections, rizihundru. Maintenant, uhundra voti, yo ndjema. She muhimu ndo consolider pouvoir. Donc nous devrons consolider ce pouvoir. Mais pouvoir, il doit consolider et qu'il construise un grand rassemblement. Ridjo ona maswilaha. Owananyasi radungana nao. Zo kweli wandru djo uvurana. Ça, c'est comme ça, c'est le débat. Wandru djo urongolana. Non, non, non. Sha nge lazimu ridje ritsanganyihe, riconsolide, rifanye le grand parti du CRC, idjo ka derrière le chef de l'État. Maintenant, owo radungane kaono kapvatsi maswilaha, yo tsi problème. Sha pvo rikana une stratégie électoraliste, ritsanganya rideri ze vote. Yapvo apvasa inu ngasina une stratégie idjo ka à long terme ya consolider pouvoir. Yapvo, wakati uwo ngaridjo fanya un partenariat stratégique avec des objectifs précis, na limite droite, na limite gauche. Yo nde namna lazimu ridungane, parce que nge lazimu ridungane, Mwenda hule, ridunga ni uconsolider pouvoir, yo tsi ndrongo ya 5 ans, yo tsi ndrongo ya 10 ans, sha yo ndrongo ya long terme. Sha emndzo radjo handza, radjo djibiwa, radjo wona, eka rikantsi pvwadzima, rifanya hazi pvwadzima, rifanya entraînement ndzima, ngaridjo namna huro mpira, ngaridjo namna utalebi. Pourquoi nous nous rassembler pour aller un peu plus de l'avant ? Apvo nge iyo nde ndrongo yaka ulazimu, iyone, amfikiri ukana, ngiyo muhimu ze ndrongo izo. Et en fait, c'est la jeunesse. Amfikiri ukana, e jeunesse ngiyo au cœur de nos préoccupations. Mfano, non seulement akala, ridjo handza e jeunesse inu ike créative. E entrepreneuriat i domine à l'esprit des jeunes. Rione ka juzi ya covid, ritsidje riambilana ndrabo, ze tabu rakanazo c'est l'agriculture. Harumwa entsi kana shahula, harumwa entsi kana ireo. C'est des atouts importants. Dima inu hazi, ulozi inu hazi, il faut restructurer. Il faut rilawe esprit parce que ze ntsi zi développer hao, c'est que on a une jeunesse dynamique, une jeunesse qui entreprend. Leo nitsohamba. Juzi tsisomo la gazette. Basi tsiono un projet ko parwa facilitateur, ani projet faciliter emploi. Il y a 2 milliards, il y a démarré. Il y a à peu près six projets. Zakubaliwa ila mndru akahundra 73 millions. Ya, basi réponse, voilà la gazette, wamba ukana, voilà la réponse du président Azali pour un jeune, un emploi. E mapesa ngo yabo 2 milliards. Ngeni nisewo à ce que les jeunes imaginent des projets. Wadje, wadjo wakadrewa, wakompanywa, wapvire nde usoni. Ngapvo un grand projet ya dima. Ngapvo un projet ya Kenneth, il y a un volet important. Tout ça, ça demande vraiment que secteur productif yahatru, ihundre place yahayo, ipermette i absorbe chômage, itsongese ntsi ipvenga. Apvo nge mimi nganifikiri uka c'est une idée, maintenant nge lazimu si CSRC rirenge ela, riorganiser des séminaires, ripare ma jeunes, ridje riwasaidie, riwa éduquer, riwambie ukana, e rôle renda wapvasa inu, c'est dans le combat contre la faim et le développement du pays. Et là, je vous remercie. Marahaba. Ngam préciser ukaya conférence inu itukuziwa ni gouverneur, bibi gouverneur, madame la gouverneur. Bon. Ngamdjo uwa ye liste, hayini mdru ikao ngandzo yarenge mrongo, ngamdjo usa mhono, halafu, Ibrahim Yunus. Ibrahim Yunus, voilà, c'est qui, Exactement. Donc, comment ? Ibrahim Yunus. Kamal. Kamal Said Abdou. Kamal Said Abdou. Ziko. Ibn Muhammad. Ziko. Adjorenga une dernière question. Ali Abdou. Ibn Muhammad. Oui, Ali Abdou. Ali Abdou. Ibrahim. Innocent Mwango. Kwezi, bwana mwandzishi jimla. Eba ke djadjoka maslaha badala ya wandziha ze testament, ze wiratha zahe daula ne zaho wandzo, ye tour ya 2021, wangu watsiredjei mbingoni, watowa eshio shahe rangi ya mrututu, shahe tarehe 23, 2001, shahe ya mshindzi, sha 2009, sha 2018, Wakomori wahashirishiwa mbapvi ya uka pvanu ngapvo zabadiliha. Zabadiliha badala ya uka wandru walinde, wandru wadje wende harumwa affrontement. Eba ketsi maslaha, wandru usensibiliser maraiya, waelewe ya uka pvanu ye tournante irenforcewa, badala ya 5 ans ngiyo 10 ans, hauka 2024, ye tour ngedjo ka uredjei sha ndo Wangazidja sha tsi Wandzuwani. Namna pvye rasoma ye sharia shila, riashielewa, ye tour ketsi 2024 yaho Wandzuwani. Yo 2024 yaho Wangazidja, hauka yo ndo mandat ya handani. Lona 5 ans, e mandat ya pvili ngedjo handisa yapvo 10 ans. Ani, ketsi maslaha uka wandru wende harumwa communication ya sensibilisation, badala ya uka, udo hamba ukaya wa signer ze testament, wanu wa signer ze testament. Très bien. Kamal Zi. Salam alaikum. Na mdomo mwaze una adresse. Ewa, Kamal Said Abdou Al-Fajr. Mimi par rapport ne déclaration de presse yafanywa pvanu, ngamduzisa ya ukaya harumwa 500 employés. Ridjuhandza ridjuwe pratiquement, pratiquement, ye 500 employés inu, inamna ya créelwa. Ukaya, eka ridjuhandza rangaliye, ngarundra ukaya par rapport ne réalité rienshiyo, ngarundra ukaya plus ya 5000 jeunes déjà ngwao ma licenciés harumwa ze différentes entreprises zahe ntsi. Halafu ridjuhandza ridjuwe ze 5000 emplois zinu, pratiquement inamna za créelwa. Étant donné tsena ya ukaya, le 3 mois ngilo, harumwa ka hinu siku, Wakomori ngwatsumbuzao ye shaya harumwa mahakama. Apvo ngeye, bese yo, ika opportunité waka waziri wa mahakama tsoyi tsena, nizambo kana harumwa ye défaillance iliyo harumwa mahakama ya leo. Kartsuona ya figure pvanu, ngapvo ze infrastructure, ngapvo ze investissement, ngapvo ze projet. Sha karidjeshiya ye problème yahe mahakama fungula pvanu, na pvo hinu siku Wakomori ngwatsumbuzao ye shaya, harumwa ye défaillance iliyo harumwa mahakama, ye djimla. Salam alaikum. Ziku. Salam alaikum. Suleiman Ibrahim, Jabal Télévision, Jabal FM, Jabal Info. Ele swala lahangu, zinu wakati ya votewa, baanda uheya, ingawa ya mwando ifanya, wandru wa mashababi wendji watolwa muhazini. Waredjei kado ya pvili, heli yo uyo, hata juzi, e secrétaire ulo yapvo, hatowa wandru wa zinu, na mongoni mweza wambishi hapvo, wandru ikao, ngwana diplôme za ndrabo. Na ngapvo wendji walo yapvo walo na diplôme za kweli ikao, ngazi vérifiéo. Juzi ye muhafidhu wahe she isiwa sha Ndzuwani, harumwa ye vœux yahe, hatekeleza ye doléance yahe, harumwa le swala linu tsena. Nandza nidjuwe, na hunu ye mwandzishi jimla Belu, haonese préoccupation yahahe le janibu inu, hususwani nde mashababi. Epvanu, zinu, ani, ewala waka pvanu, randzi ezi ya Sambi hata ezi ya Mamadu hata leo. Epvale mashababi yale mapesa waka walipva, wakati wa hazi, yala kauremwa ndawo yakauhibwa. Epvanu leo ilo pvanu kwatsushinda wahundra, au pvanu namnadje, rikandza relezi wandru ikao ngwatolwa muhazini, hapvatsina ukana, ngapvo ndzia ikao wanu kwatsushindo zelewa, hasibabu ukana e mashababi, ngamzonesa ukana, un emploi, un jeune, préoccupation mashababi, na hunu mwaripvele wontsi pia. Ibnu Mohamed. Oh, assalamu alaikum. Ibnu Mohamed, journaliste wa La Gazette. Mina maswala mayili, sha langa ni hali badala saya, limana na peut-être mara. Swala la ndani, katsele wandru, namna wakaeleza apvo hama ngapvo mvurano baina hanyu ne mouvance, tsikandza wendji wa maelezo zaidi harumwa ze habari izo, surtout, wandru ngwamtsobolezao ne sha CRC ukaya, nyitsodo djihupviya, nsamihi terme, ya ukaya, mathalani ze élections 2016, mdja mkana candidat mdzima mwamba wala kawatsende, mdja harumwa ze zahe madéputé, apvaha ili mnadjiduburiye, mdja harumwa ze za mairie, ili mnadjiduburiye. Halafu apvaha yezi idja, est-ce que lecture nikao kaya pvanu ngamvuranao au pvanu ngamwishiliano? Halafu inu ngenibaliya ukaya, justement, mdungana na Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, halafu wo hudja emba ndrongo ya handani, nda ila yado hamba, yede semduchi ya handani mwifanya. Ye CRC ngamamba udja harumwa le swala la Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ho kaya nge mwade katsubuliwa, yo sofe nandzo nindji. Ele swala ela raru, de maesha ngayo hali. Henu wakati mro hutubiliya, oze hutuba, Mungu na ma hutuba ndjema kabisa. Lopitali El Maarouf, ze ndzia ngazifanyiwao, o mwenje, université, et cetera. Sha mno ndo shindoni hakika, e maesha ngayo hali, hata Wakomori ngwadjuzisa uka, eba hakika, wandru wa CRC, wandru walona ezi, ngwadingo hendo shindoni ola zindru, ba hata marunda yao lao, ngatsi ngo fariya 500. Hamwiso ya liya. Assalamu alaikum, Ali Abdallah Watani. Le suala langu la mwando, SG upvunguwao mwehontsi wa heze institution, suala langu kalidjibaze harimwa ze élection za ema maire. Hata ridjo honda leo, kapvatsi hata mairie ndzima ya kantsi na yapvo mwamba ngamrengezao ze sharia, wandru wadungi ya ngwatsi ngohendelea ya ngapvasinyao acte za ngazi ya daula, ni wandru ikao ye mandat yahawo ihisa. Karisudjuwa est-ce que izo ngazi respecté we sharia, katsu respecté. Rikandza ridjuwe, est-ce que pvanu ze voti zila zika za pvahanu, au pvanu ngazendeleao. Rikahandza tsena ridjuwe par rapport ya he kufanya appel pvanu yokana mdje mtsanganyihe mfanye un grand parti. Est-ce que wandru ngwadjao wandjiye harimwa CRC mfanye parti ndzima, au ngamlalusa we CRC wala walaluse, mtsanganye mfanye parti mindru adjina, idjo ubaliya wandru wao pia. Nde masuala madja. Ani, ngamfikiri ke masuala yadja pvanu, yalingana ndrongoo ni conférence de presse. Mimi ngamfikiri ukana harumwa suala handani sur la sensibilisation autour de la. Ngamfikiri kana yo suku. Ena sensibilisation yo ndjo. Sha yo nakotsaha nionese ukana rivoti sharia. Waka voti. Wandru wende makandida dans ces élections. Zihisa. Ze voti zirelwa. Ze résultats ziprononcewa. Wala wa harumwa ze voti zila, waka makandida, waruma fedha, wafanya kampanyi, waka uha tsena, wamba zila voti za ndrabo pvala rutsoka hwenda. Mimi ntsu amini ukana un homme politique eka asa dji engagé dans une démarche, mndru ka uha tsena hamba ndrabo. Parce que pvanu ye, eka pvanu wanu kwadjaka makandida, kwadjenda harumwa ze voti, hawayi boycotté, wakati wo la question peut se poser, engarifanyao. Sha, emana wahenda nda wakubali constitution. Emana wahenda nda wakubali eza lazimu. Emana wahenda nda wakautsaha ezi. Apvo nge utsikiri ka mndru yenda 2019, kadjaka udjuwa ka pvo ze voti e tournante ibadiliha, yapvo ze voti kadjo ka 2024. Kadjo renga ezi, yambe na mdje, parce que isho sharia shindru adjina djo lazima shifanye, ya modifier ndrongoo zindji, nda zila ndrabo. Donc, uwo mndru utsaho ya créer psychose, uwo mndru utsaho ya trebaya, uwo mndru uko nge lazimu pvahe, rirenge ze hatua za lazimu. Izo tsi tsabuho. Pvanu mtsidiwaze ko wandru wanu, rifanya mahakama pvanu, wanu waroha rehitswa, waroha uwe mustadrani tso yulo pvanu, wadja wareconnaisse ka roha li mwe, ili ze voti zitsifanyike, riwafungu, ramba ngaritsaho te apaisement dans le pays, riwabuliya. Ili rifanye apaisement du pays, parce que ngarifikiri ukana mtsanganyo hatru, yo nde règle. Donc, mimi ntsu djo mwambiyani, wandru wanu. Ngwambo kana pvanu président, eka tsu existe kwatsu mreconnaisse ke président. E mndru oga dadi sutu. Nambiye mndru amba katsuandza ka président, tsi président. Baike ngwazamba ungari watsaha kwatsu kuru kudja. Apvo nge wandru wadjipanga, ha shari, ha ufudjari, hatru nge lazimu. Pour sauver la République, ridjo utiliser ze moyens zilo appropriés. Ili rishinde, entsi, itsike hama nde ze ntsi zo zindrwadjina, ila mbapvi radjo kandza rifanye, nge karifanye. Donc, je dis, o mwishiliano, o sensibiliser, wandzao, ça on le fera. Sho wandzo wa déstabiliser, watremini, wafanye hila, ala kulli hal. Karina udja urantsi ntsi hatru idéstabilisewa, ngari watandeo à pied ferme. Donc, yo ni question nakautsania. Par rapport à heze emploi, boma, harumwa le jeshi, on a recruté 500 jeunes. Apvo ntsu mwambia harumwa le jeshi, ri recruté 500 jeunes. On a fait un concours sur le plan national, ri recruté 500 jeunes. Watoto walo ndziani hula wontsi pia, wala ndo wana. Halafu waroha wenda wasoma, ngwao 230. Apvo kadazia. Apvo nge mndru ka baraka, ze ndrongoo za hawani, za ushaka wa mndru wao, zo ndrongoo zinongo, yo tsi ndrongoo. Pvanu sontsi pia ngasi dans les bureaux. Pvanu wana wadhulumiha. Ça, il faut le dire. Aka mndru ulo na master 1 ya droit, yapvo katsina pvapvanu pvokufanya. Apvo ce qu'il nous faut actuellement, ili rigabilize ndrongoo zinu, wana wafanye hazi, wake ba productif, rishinde wakane avenir dans l'emploi. Inu mana mbakana, il faut mettre l'accent sur la formation professionnelle. Apvo nambiye ka harumwa wakati unu, ridiversifier enseignement, rifanye master 2. Oh non. Ili wadjuwa ufilise e cycle, mndru yende dans l'emploi. Apvo izo udjo unambiya leo harumwa entsi yahatru, ngilazimu ye université yahatru isomese shingereza, sawa na shiarabu, sawa na shizungu. Ili pvo rilo d'un côté des pays anglophones, owana utsaha wende master 2 ya windri nenda terminer en anglais yakeyo. Pvo rilo dans la SADC, rilo harumwa COMESA, ridjo hundra wandru walo ma compétitifs pour l'emploi he lugha. Pvo rilo dans la Ligue des États Arabes, rihundre wandru we. Anifikiri, ukana iyo eke tsodjuha. Wala kwadjaka urenga wandru hazini. Wala wakana ma clients. Inde mani mashirika hafa. Wende urenge mndru yafanya master EAS na droit, udjo mhatso CNPSF, yake caissier, harenge mapesa ndzahe, le shirika life. C'était du clientélisme, il faut pas mentir aux jeunes. Il faut leur dire la vérité. Et il faut le former. Umwambiye ukana Farantsa, animwambiyo, 70% des jeunes ngwafanyo hazi, harumwa hazi watsuzisoma. Parce que c'est comme ça. E marché ngiyo ntiti. Inu kapvatsi ntsi yahe dunia yashinda ya absorber hadzima wana wasoma. Il faut diversifier. Si ngasina bahari. Ngasina dima. Nitsi harumwa dima. Ngodjo nambiya kana pvasa ntsina ushinda ndime ya mbaya. Ngodjo nambiya ka pvasa inu ntsina embeu ya lazimu. Sha ika leo rende e âge moyen ya agriculteur ngiyo 52 ans. Yapvo c'est normal que karuru shahula, ye mndru wa 52 ans ushinda lime hindri. Ko ba ika umwambe technique katsuyelewa. Yapvo c'est normal e shahula shike hali. Parce que walima ngo washashi. Et c'est ça. Karitsukubali ka dima ila hazi. Karitsukubali ko ulozi ila hazi. Et il faut changer de mentalité. Ili rishinde rigabili. Iyo nde problème riliyo, ngasina problème culturel, ngasina problème ya mentalité, iyo problème. Ntsuhamba ka kapvatsi chômage. Ntsuhamba ka ketsu lazimu ri créer ezi emploi. Ntsuhamba ka ketsu lazimu risaidiye ezi entreprise. Ntsuhamba kwana. Sha namba ukana, nge lazimu ri opérer un virage yahe université yahatru. Ri opérer un virage yahe formation professionnelle. Ri opérer un virage, ono, harumwa namna yahe secteur productif. Ngodjo ka Farantsa, mndru ukana DEA, hadja fanya examen concours ya infirmier. Parce que c'est là où il y a l'emploi. Ukana DEA ya philosophie, ufanya concours ya infirmier, wende ufanya 3 ans pour être infirmier, parce que l'emploi est là-bas. Apvo nge mimi tsike umwambiyani ukana, ritsidje ridjishangaza, zi emploi ngari créeo, sha pvanu entsi inu, ntsudjo urengwa hapvo huo, utsodjo mndru mdjini amba kasishiwi. Wana mitso isha tsamba kafukuli ngasi watoto djana karitsina hazi, ena mbere seven djeni mwana. Tsi mndru wala wararu wane, ndo lazima ke dans le marché de l'emploi. Sha ula mndru mdzima mndru akiyo, ha dominer ze ndrongoo. Apvo nge mimi izo ndizo nakautsaha nambe, harumwa upande wa ezi emploi bo mwana, tsimwambiya ke même l'armée, ritso créer 500. Ya pvili, mimi nganambo kana, pvanu wandru kwadjatolwa hazini, mwanga pvo wamba kana, ani wakana diplôme za ndrabo. Yapvo ngadjofanya. Yapvo rimwandza ura tsumbi sangwe. Mais il faut pas, c'est un ennemi du pays. Il a pris de l'argent du pays. Haziya yakana diplôme kweli kadjarengwa. Pvanu nge lazima ndo bazi, rifundisha bazi kweli. Maintenant, au niveau du gouvernement, ngari ubo duwa ritsifanye e clientélisme, rikane des concours pour recruter les gens. Et ça, c'est le travail qu'on est en train de faire. Iyo ni namna e travail rilo nyo ya ufanya. Rifanye wandru, rifanye concours, rirenge, à travers heze ministères, wake un plan de formation et de recyclage, ilo wandru washinde wake ma compétitifs. Donc, en résumé, parce que le problème itabisho wandru, l'emploi. D'accord, il faut créer pour que absorber le chômage. Sha aussi, il faut encourager les jeunes wa œuvrer harumwa secteur productif, ili rishinde rendelee harumwa ze. Donc, yapvo question yahe emploi, tsi, ngapvo question yahe mouvance. Ni question ya ensemble. Ani mwana ngwambo ndrabo. Ngwambo ndrabo, tsena mndru hambia uhamba ndrabo. Nous, on avait un seul président de la République. Les trois gouverneurs étaient de la mouvance. Kapvatsi gouverneur wa CRC. Ngasi harumwa gouvernement à 16 ministres, il y a cinq de la CRC. Apvo ngamwambiyo, wo ndami, wo Idarusi, wo Mustadrani, wo Sheihani, wo Shagwadaru hadja wangu wa assemblée. Wala utsi pia wala tsi wahatru. Apvo ngo mndru mundra. Il est de mauvaise foi. Eka wadja dja harumwa CRC apvasa yinu kina Jamali Laili, nuru ala nuru, sha ukata kadasi. Junaidi wa kali naso. Eka wadja warangaria, yo nuru ala nuru. Apvo ngo mndru mwanga ndrabo. Au cabinet du chef de l'État, ngapvo wandru waili wa CRC. Eka tsi wararu. Na pvo ngwao ve, écoute. Mais c'est là où on tient le pouvoir. Apvo uwo mndru hamba ndrabo. Tsena zikause. Zikause, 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 zikause. Ah oui, oui. Ah oui, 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 oui. Zikause, zikause, zikause. Ah. E pvapvili, e assemblée. Et pourquoi tu m'as ça hatru? Sinon, ndo shinda ra résister, nda sina ipapa ena. Abdul Wahabi, wa directeur de cabinet wahe ya mboti, ya mwantsi, yentwara ramba kiri Firauna. Ah oui, Hamisa Mtrawa ka gouverneur wa ha Mtrawa. Musa Twaibu ka gouverneur wa Mtrawa. Havotiwa ni Mohamed Bakari. Hamana na Mohamed Bakari raze voti ze djadja, mwona pvo wandru wa mrenge. Ikililu yakala ye Mitsani yafanya investissement ya hisa ya mbeha Ikililu ya Mtrawa. Na pvo hakaya Mamadou wo wahe, Nurdini wo wahe, Fuadi wo wahe, na Ikililu wo wahe ya wapanga wa Mtrawa. Si nde wandru washinda ra résister pendant un an. Apvo il faut se demander la question. Uyi mfaume utsaha harumwa yeshe. Voilà, e question iyo, omndru ukaya baraka, apvo anifikiri katsi udjibu, ha ufaswaha. E question ketsi ndasi. Mutsi, omfungwa ha Sambi. Ah, eza ndani mimi, mi nde udone sécurité ya. Le président Sambi n'est pas malade. Ah oui, oui, oui. Ah oui, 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 je vous dis, hein. E madjeshi ndo mbirili yao. Le président Sambi n'est pas malade. Apvo mi ngamwambiyo. Yeye namna aliyo ili mdodjuwa. Il est dans sa maison propre. Kedjabadiliwa hata. E famille yahe ngayidjao à 6 heures du matin. Wamupveshe shahula sha tasi, sha mtsana, sha masihu. E docteur wahe ngudjo wakati deux fois, ou trois fois, ou quatre fois, ou parfois cinq fois par semaine. Hadja hamwangalie. Apvo mi ngamwambiyo, ze ndrongoo. Kapvatsi hata, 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 dans son domicile, ze ndrongoo zahe ngazingarwao. Hari zingarao ndro, e madjeshi ngwamstehiu. Halafu yula lo moni, pour te dire, avec la personne qu'il a choisie, le cuisinier wahe yakade naye rapvale, lolo de naye. Umsurveiller. Apvo nge mi ngamwambiyo, ukana, ze ndrongoo zinu ngamtsungo tunga, mudja mwihamba. Ngapvo wakati mwaliya mwadjuse fidjo inu, wadjuwa radjuse fidjo inu, wende mndru, wende hadungana, hende hafanywa visite, hafanywa scanner, hafanywa ze ndrongoo zontsi pia, kapvatsi mbata. Kudja paro na docteur wahe yahimo radio, yamba inde bulletin, ne itowa leo, yaho wade olo na président. Na pvo ne madocteur ya watsungu. Ah oui. Yoke problème, wahatru dju. Ah, izo affaire zahe mahakama. Izo affaire zahe mahakama, izo affaire zahangu. Ye udone autorisation, hende, c'est le juge qui l'a placé. Yo CRC katsudjuwa hata. Tsena pvanu ze ndrongoo zinu mbezifahamu. So wakati ramshitaki, e citoyenneté, e dossier itilwa sans suite. Woyi, ela rifridja. E origine, ya déposer plainte citoyen, ya bala 300 signatures, enda ziposer. Ya hadja ka ujustifielwa, Apvo mwelewa, ijustifié na isoutenewa par le rapport parlementaire yafanyiwa ni madéputé UPDC na madéputé wa Juwa, likana Maulana ni wa CRC kadjaka harumwa commission iyo. Apvo voilà la réalité des choses. Ila rifanya plainte o mahakama, pvahe wala wapvehe rapport, halafu sur cette base, ye parquet ibuwa une information judiciaire. Nous, on n'est rien. Et la présidence, il crée les conditions, cadre de prison. Ridjari mwandzo ndani yahe djena mna ko Mamadou aussi, eba Mamadou arende. Eba Mamadou arende. Il est même placé en même condition. Kasa wanaye, owasa ngwao harumwa contrôle judiciaire. Pvanu zinu ndrongo. Pvanu zinu ndrongo, kapvatsi ndrongo za saya. Mtsungu udja munu mudja mwamba. Nangaliwa, ne haraka ishiya. Bali pvanu mahakama. Pvanu inu si affaire djeti, inu ya affaire ya 900 millions de dollars. 900 millions de dollars. Inu ya affaire ya 900 millions de dollars. Ilo na wandru walo pvondze, na wandru walo hunu. Raha ritsoona ndo kamtsoko tsaha zifanyiha usiku ndzima. E Bernard Tapie yahe katsi kadjalisa yo 92, hata pvasa ina tsoko, hausa kozi, yo 100 millions de dollars. Dans les grands pays. Kadhalika ye mahakama ko wanu walio ndo wakano. Riwadjuwa avec les difficultés et les efforts. Wanyawe. Hein? Mukanize ndrongo zinu. Pvanu si tsi ndrongo titi. Ani mbapvi yoni, parce que pvanu nyi ma journaliste, nganyi la kwili kamdjasome rapport parlementaire. Ze ndrongo za kapvo zo zipia président zikubali. Hata kapvo walo na CD. Pvanu ye muhimu, c'est que président wasinyi mémorandum, waruhusu Bashar Kiwani yafanye promotion ya citoyenneté yahatru, yahuze nationalité, yarenge mapesa, yatarme compte yahe, yafanye izo yandzao. Ala kulli hal. Avant que la loi soit votée. Izo kamtsuzidjuwa. Hata djana tsisha Dhul Kamali. Hanamba un président a signé un contrat exclusif ilika Bashar Kiwani yahuze des passeports pour un montant de 360 millions d'euros. Yo contrat ferme, yarenge mapesa afanye izo yandzao. Aka wana kara baraka. Ye, kartsone babi yo ya Rabia shatsonga. Wakomori wambilwe Libye yafanyiha sur cette affaire. Parce que ndo uraiya hatru. Pvanu kadjarenga mapesa la douane wakati ya mobilizo wandru, ngo uraiya wahatru. Halafu, kamtswele mwasome rapport, mwaona izo. Mwavérifié. Halafu ngamdjo tsena, pvanu mdjo mdjo dja mwarikase, ezi tswena tasi, ena tasi. Ha? Bali pvanu kapvatsi tabu. Pvanu kandzo roha, mdjo roha. Sha, liberté provisoire, yo udungana na caution. Na wo watra sharia ya 2011, 2012, ka le caution égale au montant wa appliqué wa. Emana utsudja na windru waro. Emana utsudja na windru waro. Kwa izo ni sharia. Olo kana baraka. Mimi ntsuandza ani amini majuge mahakama, ika kamtsu amini. Mimi ngani amini, ngani amini ke dossier nge traité wao. Sha, namkiradhi, ntsi watre fidjo, parce que ngarandzo résultat. Ngarandzo maudu mtsidjo mba kada hafungwa bure. Quand vous êtes capable de le dire. Oh non. Ngapvo wandru wasome rapport iyo, kwatsunda wena Dhul Kamali ya waeleze, yandzi yale no wandru wale. Sha ngwandjo, djo, rema iyo, tatabu. Wamba président Azali, président Azali anakuwa. Wotsi ridja mfunga, apve ha plainte. Sha omwe yashinda afanye mbapvi yashinda. Donc, mimi izo ndizo nakahamba harumwa suala inu, na amini mahakama, mdjuwe ukana ka iyo problème, engenge mwade sidere djoka, ma premier responsable, djoka premier responsable, ni veiller à ça, eka ngwandzo yende lapitali, ye hwenda. Hena wakati yandzao. Sans problème. Bien organisé. Selon ces conditions zitsahao. Apvo nge wandru wakana baraka. Mrentsi, ntsidje mritia harumwa tabu zahe le suala linu, ndo lielewa. Bon, ba tsi ya madjini mbapvi. Ntsudja bo msatsi perde, pedali, ntsudja. Sha ma fikiri kana, madjini tsi ya jibu. Les élections. Bon, eza he mameri yo ketsi problème, kana baraka yo, écoutez, pvanu sisi ngatedjo dungana hata pvasa inu dje pvende dje, et certainement oui. Ani, pvanu ngapvwana ndrongo kwa rudjo vurana. Inu tsi daho na oche. Pourquoi vous voulez que sisi Komori, kana wasi pvadzima, kana mi wamba wandru. Odjamba, ngo pvanu na kiki, bah, c'est tout à fait normal. Ko mi ngamina parti, nge parti, nge chef wa parti, nge ngami chef wa parti, ngutsaha wahundre, ba ngu ngani hundro. Yawe problème ilo hindri. Sha yo kana ulisongeza ngarifanya hazi pvadzima. Ça n'a rien à voir. Donc, mimi tsi utsaha nambe zinu, ado hantsi le plus rapidement possible. Et gouvernement, rionana sur ce sujet, wamba ukana e Cour suprême idji impliqué dans le mécanisme, ili wandru walawe harumwa balbala wanu, rihentsi o wandru wanu. Puisque wandru wanu tsi pvani zila wahamba wanu wahatru, pourquoi ridje? Donc, wanifikiri ukana, ne vous inquiétez pas. Nous sommes dans la bonne voie. Ngado zi précipiter ili ze ndrongo zende, ili ri achever la charpente institutionnelle, ritsahao, harumwa entsi inu, namna kamaudu, yo, ça fait partie des leçons à tirer. Parce que pvanu, e mameri inu, ifanywa harumwa système compliqué. Ani, tu vois un chef de village, yadja vote maire. Ani, ce n'est que aux Comores. Donc, nge lazimu sharia shinu, rione namna ushinu toilette, halafu zenu wakati wo, ngadjo dopvira, watsina taabu, harumwa mha endao, sha ndo umwambiani nga globalement, kapvatsi taabu, ze voti, zipviri, he namna rizi. Kana baraka, merci. Ntsudjuwa ka, Monsieur le Président, ngona mbapala ngwengi. Ni namna CRC, ni namna hizi parti yandzo ifanyiwa, parti utsanganya oye. Ah, sha ndo tsi tsidjibu. Tsiwambia ukana, si on lance un grand appel. Ridungana ndasi no wananyasi pour une stratégie électorale. Apvasa inu ngarendo dans la voie de la consolidation du parti. Halafu wananyasi, ridjo handza wadje warangariye, rike pvwadzima, rike le même objectif, ri renforcer parti pour bien agir. Maintenant, eka waono ukana, yo tsi nde ndziya ya lazimu, yo ketsina problème. On fera un partenariat à objectif. Ngono, yo ngaridjo hushiriana rike ba partenaire à objectif stratégique, ridungane harumwa wakati ule. Sha kana udja rifanye conglomération, watsina ukana ngaridjo madani randzore. Fikiri kana iyo nde suala natsaha nidjibu. Merci. Ngadjo renga deux questions. Assalamu alaikum. Kwezi watukufu ma journalistes, wananyangu mlio pvanu. Mukiya za secrétaire national au général wa parti CRC, tonga Azali Djana. Wami ntsaha mwambieni, ukamba hali nimwono piya marongo zini zisimenyewa, be mtru kadjifanya ndrongo ndzuzuri bali neka amenye. Ntsaha mnambiye pare yatsimbwa pvahanu, wandru kamenya pvahanu. Ntsaha mnambiye shandra shafanywa pvahanu, omelette, ama kafu sa djuwa. Donc, leo, pour que ndrongo zini zendelee, il faut réorganiser, rihodze. Comment dirais-je? Ta docteur, aipara mwade, neka karenge bistouri, ampasua, amtowa damu, amtaabisha, katsoka shikare. Pvo leo, mpasa fili hama pvala sikodza, wana ndrongo, neka kuli na mawade, na stahamili, neri pare shikali, na ushikali sho parwana, il faut, pvwatolwa taabu, pvwakena taabu, wala. Ndenge nimwambieni. Amba ijitihadi zifanywa pvanu. Wandru wanu walio pvanu mwono na itapatapa ini, waka pvanu ne muna, waka pvanu, wandru wazunguha yezi. Na mpaka mzunguha yezi, mtru towa mafikira yahe. Be mba azunguha yezi, azunguha bombe. Anda tia harumwa pont, ayijo ngomowe. Awanda zunguhe mnyawe apashe avion amuwe. Awarenge Kalachnikov amba atsawe mnyawe. Donc, yo qualité ya yezi. Yo mwono ya hati. Donc, wanyi leo mkubali amba mrenge ma terroristes, yadja mrumeni pvanu meso. Au mkubali nde waka wamane wanaki. Mana djira waka wandru watsarume, ike lazima wadje na programme, wadje na akili yao, wanyese ya lazima hali ntsi ya lazima yendesewa, be ika lazima wanu mtini ajali na mashaka ya hudukwa mihono na ukamba ni watsangamidze wandru mwa kubali amba wanadamu. Donc, yini nde hali yao. Hali yao, c'est-à-dire, wo wandru namba kawasina ndrongo yangina, basi neka ndo watsangamidze Ikomori, ha namna itsoka mane, déjà msona zitabiliza. Nimwambieni, abana tafadhwali, wanyi mkubali pvanu amba justice lazima ifanye hazi. Na mtowe différence entre justice, politique, na santé. Pvani mndru wa santé, docteur, lazima na ngoma mpuna sikoja, lazima umvulishe liwaye. Politique na mndishe président rongowe zayi na maministre. Justice na mndishe majuge yarongowe. Même si rengeza majuge, yadja kamba président lazima na zirongowe. Au mwarengeza madocteur, mwa kamba président lazima zirongowe. Bon, président, il est comment ? Il est pas, il est tout ou comment ? Donc, na tafadhali kula mndru mumbe dhwamana zahe, mze mwarenga twangu mwazi mélanger. Mndru unu, neka na hukumulwa, atsu hukumulwa, hali tambile. Na ikula siku msongo mbalazo mpake justice. Be justice yakofanyiwa, mna wandru wapvasa fanyiwe justice, mna na tukatsa fanyiwe justice. Bako jeje wani. Na mnambiye, mana mna shuwa zanyu. Mna wandru wakamutsa basi bamba. Na wahibe, na warape, na wambe ntambo, na wafanye, iyo so tsufanya. Wo kala zuma na watushewa. Be wandru wamatejeka afanya ntongo yela zuma na wahukumulwa. Yanyu justice. Yanyu justice au injustice. Babo mna kutsana nyesi, amba na nyamu. Neka kwelu ntongo zinu, ritsa ntsini nembe. Kula mndru wa nyumo na wa nyumo wa ntongo, na tafadhali mtowe solution, karangalire na besi kamwe critique. Ika basi mkayi mkritique. Kamrongowa na aja wa mabana mfanye kadha na kadha, mwatowa solution, taraona makolo na akili. Mshina mfanye ntongo ntongo ili na kwa lao. Be iyo ntsini ya tronsi pia tsi mndru moja. Ne lazima tronsi pia tsi mfanye ntongo zinu. Babo na kumiyani, uva moja, na kumiyani hukamba ne kula mndru kamba we Mkomorien, asaye Komori ne mbeli na towe shwara djema, na towe fikira ndjema, be asike amba hukritiki. Ntsa mnambiye hamwanyu babo, mrenge dhahabu neka patse kritiki, amba katonga shishaba. Qu'est-ce que ça fait ? Donc, critiquer, c'est très facile. Mais hurenda, c'est très compliqué. Basi pia pili vile likoli. Kwa mfano mndru ahiya tableau ule, wanyo wa mtsiha, utahewa, ba fanye calcul, para manika si jona jo. Ça arrive. Donc la critique est aisée, mais l'art est difficile. Donc laissons zi critique nyengi. Kula mndru a creuser fikira yahe. Na kula mndru pvana tsoka, neka Farantsa, neka Ngazidja, neka Mwali, neka Ndzuwani. Mba a délier ntsi yahe. Rikidélier, rikifanyene, rikipva shushu moja. Au niveau ye parti, sumwambia ntongo moja tu. Pvani hukana kapvasi ntsi kesi na parti. Mana parti yandisao ntrini? Yandisao ntsi. Mana lazima kena programme, mana lazima no étudier. Beka lazima yakamba kula masija hali hata hana hala jibu. Donc leo, wasuka ma parti zinu zike pvani, ini c'est tout à fait normal. Ngomolele mwambie, ntsanu nambe wanyu mlo waone kasuku mtsamke ma président. Mabdado za para wanyo mfano ngo wa Ngazidja pvani. Kawasina parti. Wala washuku Ndzuwani wapvingi zipesa, zilo liwa pia. Mana kasina tampu mdzima masumu confier. Wapvo waganya wa perdre. Wapvo waganya wa perdre. Na neka hamwa parti kapvasi parti be kula mazidjisa mbapvani wanu waho, wanu waho kusiyo, waho kusiyo wantambo, meso tsongesa nsije. Pvapvo i parti ina muhimu. Mana i parti de tsotsongesao, ujo wantru lazima ni mamana, ujo wantru wa kweli, ujo wantru wa ntambo. Beni simla vyani, wanyo wapvira, wa Ngazidja wapvira, pvanu shuka Ndzuwani. Kakana wantru wowo, wapvingi zipesa, zilo liwa pia bila kapare zivote. Amuneka kapvasi parti, ajende zo igrema wantru watsoka mbato, watsoka masikini pvani, watsoka na tension, watsoka na maondo, bila ndukwetsa wakati para parce que kawadji construire, bila kawafanya ndrongo tsoka. Donc, hizi parti lazima zike. Na uzamuka lazima zike nation. Zike Ngazidja, zike Mwali, zike Havimu, harumwa nation zike. Tameso tamaoreo. Intsi ndrongo ya peu. Na iyo ritsamba ike mouvance, iyo kaitsi harumwa constitution. Lora twe si je neka mfano ngo rija parti ya mouvance, mfano ngo ya ba assemblée. Bon, mais soko kama je mali hidja bele assemblée kaina parti, ne lazima assemblée bake parti, mais soko kama je mali hidja. Amerika tejeje. Na sisi nzafanya zindi zikhairi, be wani kamtsaha zona, au kamtsaha zijua, mana mna ndrongo za mwiza ngina de mutsaho, sio mba uvuvu de muzu hao, au jeje de muzu wa mwensi mti. Assalamu alaikum. Ama ndo kaza uki. Au. C'est bon. C'est bon. Ah, yabo, yabo. Yabo, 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 ngaribeshila wini marahaba. Ana, ya dani, e patience ya hanyu mwaifanya. Nga, eka itso kaba panyi hamna poto, iyo nde kawaida, sha pvo katapvendza, sha ri sana ridjibu ye masuala hanyu, ye namna lazimu. Apvo nge, amani namna rahamba, e parti CRC ibaki un grand parti, itsaha wo Wakomori wontsi pia wadje, ili ridje rimene pvwadzima e combat yahe développement. E hazi ya sensibilisation ya dhukura pvanu, bali, ngarionda nyiyo, ili rishinde, rione, owadjo rike pvwadzima, ili rishinde, riwaswilishe e mahutadjio jimla yahatru. Sur ce, je vous remercie. Fatiha. Waangalizi watukufu wahe Ortega Live, hama ndeheli mwazidunga harumwa ye l'hôtel Retaj omtsana wa leo. Ye majadiliano ikao yafanyishiha baina he ye parti CRC, hadhwiri mwahe mwandzishi jimla wahe parti inu, bwana Yusuf Mohamed Ulio Belu, haeleza ye ze angle ikao ye mhuu wahe daula hazitekeleza harimwa ye discours yahe yakaudjihundra iho Mtsamdu Ndzuwani. Wadjau wakaheleza ye namna waazimia wendelee hata 2024 hama ndeheli yazamba. Hunu wadjau, bwana Belu hahakikisha husoni mwa wakazi ya ukaya ndrabo Ahmed Abdallah Mohamed Sambi katsi mwade, mana eka hendo ka mwade, yapvo madhwamana wa daula ndo wadjuka ma responsable handani, izo zibaki usoni mwa eze miyo zaho wandru, ne namna ladhimu wafanye hazi harimwa ezitswa zahao, ama wa uliho ndaye, bwana mwandzishi jimla wahe e parti CRC, bwana Belu, ngwelezo he namna iyo. Wadjau hapvirilia harimwa wana Wakomori ikao ndo watolwa omo hazini, wamukaya, ala kulli hali wanu wandru ikao wakana faux diplôme, inde mana ikao ye daula irenge anzima ya uzima wa wanazidjana wanu takriban wanazidjana 5000 wenda na uzima, watolwa hazini, wao malimamsi, waredjei harimwa ye makazi kawaida yahao, hama kwadja paro kantiba. Inde mana ikao wakati unu rikandza rimonisheni mwenje ye namna ikao ye maraiya waishia ye majadiliano yafanyishiha he parti CRC baina ya bwana Belu ne parti ikao hazingiziwa ne madhwamana wendji, minhum ye gouverneur wa le la Ngazidja bwana Sidi Farwata. Baishe si watrangazadji, rikahandza riuzise windji wa maelezo hau masuala harimwa majadiliano yanu, ama warenge warambia ka ze liste ngeladhimu wazandzihe nkado zindji, sha wadja wandziha nkado ndzima. Izo ratanabahi wadjau harimwa le suala lahe e covid. Riono hama kalidjastahilwa ndro, mana mwono helo wandru waka wakantsi, wandru waka kantsi wasamizana, na ila nde sirikali ile yakabala yakaufanya hazi, yakaufanya majadiliano, wasamizana ndro, ani kwadjashinda warenga ila 1 mètre ikao ndo amba maraiya warenge. Ama upande wahatru, sisi ngaridjo udjiuzisa namnadje, ndrongoo hama nda zinu, e sirikali wazirengao, haushangaza kabisa e maraiya, na hunu zila mesures za ki coronavirus kwatsushinda wairenga. Ngaridjo na mika wadjau. Ye raiya Mkomori, nge mhara nele jeshi, raha na wo wade. Ngamdjelezo, hapvo ikao mlungu ono ya ukaya, raiya ngu, ani, Owade uwo, kautsurengwa he mihono mili hama nde heli yalazimu urengwa ne daula, ama eliyo mashangazo yahusu e majeshi, wandjao malahoni, werenga wandru ha nvu, hama majeshi, washangaza wandru ha nvu. Sha hunu, zila dhwamana zisababisha wenge ye raiya nge mhara ne majeshi rahana uwade. Yapvo ngariparao ye daula ya Komori warenge ze anzima zahao, watriye siasa ndziani, waengelele usoni mwe maraiya, waelewe ko uwade wa coronavirus nge lazimuo uke ho zitswani, wandru wawanenuo, badala ya uka mndru yake mhara na jeshi bahari ngudjuka udjarengwa, ende yapvulwa ziwi zitsanu, hau ndrongoo za saya. Inde mana ikao rirenge shwabaha shinu. Na ye masikitifu ya saya, ye mhuu wahe daula, Azali Assoumani, harumwa ye hutuba yahahe, haeleza ukaya, ye ziwi zitsanu zipvulwa wo wandru, ye hakauzishiya, hama nda mi pvo nizishiyao, hama nde maraiya pvo wazishiyao. Inde mana ikao, ze ndrongoo zinu nge lazimu zikentsi ndro harumwa ze nyongwe zaho wa Komori, ya ukaya eze hadhari zaho uwade wa coronavirus nge lazimu mwanadamu waye yaure wo uwade, sha mndru atsirenge fikira ya jeshi, ya uka udjoja yamtabishe, hau yafanye ndrongoo itso ndizo, hau mndru yapvulwa mapesa hama nde zifanyishihao, ha? Sha mndru yaelewe uka o uwade wa coronavirus ngo pvontsi dju. Inde mana ikao rikandza rijimlise, ha ndziya za Ortega Live, rijimlise izo ikao nde zambishiha. Mana ezitswa zaho wandru ngwamba uka Sambi nge mwade, Belu, kwa ntsi jimla wahe CRC, tsi bahi, ye mhuu wahe idara hazi yo jumba la uraisi Dominicien Dufay, hazitekeleza ndro, hamba hari Sambi katsi mwade. Inde mana ikao, ngarilindao, mana tsi hali yapvo, ye mahakama, ngadjo ufanya hazi harumwa le suala linu, mfumontsi idjao, eka Mngu apvendze, ngaridjo udjua ele suala la Sambi yo pvahanu ikao ndo lilio, wakati ikao, ye daula, warenge ze anzima zahao, ele suala linu lifanyihe haraka, no ili wafaliki mahala hundrwa djina, yaani uliho ndawo nde développement yahe ntsi. Inde mana ikao zi nyakati zinu, harumwa le daho la retadji hunu Moroni, ndo rainge shwabaha, rimbushiriyeni wakati wema, mfumnne ndjema ya khairi, na umwambia nyoka, usoni iho, ngadjo mikani, mtsilawe harimwa ye matangazo yahe Ortega Live, rwadjihundra iho Farantsa, wadjihundra iho Ndzuwani, wadjihundra harumwa ulemengu kamili, haini mndru yahundre shwabaha ya hadisi mbapvi ndaye ne Ortega Live, yahundre shwabaha ya umbise harimwa Ortega Live, Ortega Live humanitaire, eze djumbiso lahe maraiya ikao watabihao harimwa ye midji mbali na mbali, nana wadjao haini mdzima ndao yashinde yaeleze ye namna ze fikira zahe ne akili yahe haumbisa le bundo lahe ntsi. Paishe, hunu ye mhuu wahe idara hazi yo jumba la uraisi, hamba ukaya wadjiprépare à pied ferme, haini mndru ikao ngudjo hamba ukaya e mandat nge isao 2021. Yapvo, harongoze maraiya, e maraiya, harongoze opposition, harongoze wandru ikao ndo wandzo wafanye siasa, amma tsi ndami, sisi hazi yahatru, ndeka ye haini djo hudja, rimwe informeni, yaani rimwambieni, sha ndrongoo za urenga karari, na hukubali ndrongoo ikao nde zifanyishihao, izo tsi zahatru, na mkabadhi mana Ali Tam Swaleh, randzi hunu retadji hunu Moroni, ha faida he Ortega Live, ze djamaa pia salama, asante. Marhaba.